negosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sa kod alas 12 ng udto, ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga po, Bicolandia, maray na aga po sa gabos na nag-antabay sa Tuya Ngunyan. Welcome na naman po sa sarong edisyon, kaining sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo dito po sa Radio DZGB. Sa tuyang mga ka-consumer, nakaantabay sa Tuya Ngunyan sa radyo. Ngunyan po, aldaw nin Biyernes, June 10, 2022. Kaya ibanan niyo po kami giraray sa laog nin sarong oras, alas 11 hanggang alas 12 po nin udto digdi sa Usapang Consumer at Negosyo. So mga nakaantabay sa tuya sa radyo, nadadangog kita sa 729 kHz, asin naka-live man po kita sa Facebook page kang Radio DZGB, sa DZGB News Online, asin sinishare mi man po ini sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Ano po? So sa giraray, ini ang sa indong kaiba tikdi sa radyo, si Dem Romano Birango, ang sa indong ka-consumer. Ayan, so today is Friday. Thanks God, it's Friday. So sa episode po ngunyan na aga, kan sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo, igwa naman po kitang tutukaron na sarong topic, sarong concern, sarong issue na ngunyan sa mga oras na ini na ano nga po kayo ng Bicol ka ini nagkakalat na naman ini ng mga satuyang mga aday ko aram kung mga kahimanwata ini o mga taga sa inining lugar sa inihaling mga probinsya digdi sa satuyang sosyudad ano po. Kasi ining mga yaon digdi sa tuya na sabi ko nga ni nagkakalat sa mga malls lalong-lalo na. Iyo ini naman ang sa tuyang pag-iristoryahan mo na aga. So ining mga ang apunta ka ini ano ba ang apunta ka ini mga para bintahe, mga manluloko na. Halimbawa, pwede tanagay din sabihin ng mga manluloko no. So, magdamog po kita, mag-antabay po kita sa laog kisarong oras kasi ini ang satuyang pag-uri-istoryahan mo yan. So, ipanidbid ko na sa indo po ang satuyang makakaistoryahan. Ngunya na aga. Ang satuyang magiging resource person sa episode na ini, daing iba, bako na po ini bago digdi sa radyo. Dati ta po ining kaiba digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Welcome back, Sir Ding Clotario, ang samuya pong Consumer Arbitration Officer sa Regional Office, si Sir Ding. Maray na aga, Sir Ding. Maray na aga man tabi, Ben. Well, it's nice to be back sa DCGB. It's nice to be back on air. Pero this time, resource person ako. We have our very beautiful anchor now. Mas pleasing siyang pagilinon kaysa din. Kaya kung yun na bang aldaw, nagpagunting man ako. Tama, kakasabay ko pati si Ben. Sabi ko, Ben, kung mag-iimbitaran mo, kung saan may hired, mapapasyal daw. Sir Ding, tawan na sindakidikit na background, nata iyo girari ini ang pag-uri-istoryahan ta. Ano ba, kansaro bagang igwa kitang programa sa Facebook Live. So, usapang trade man, pig-istoryahan ta na ining duwa, although, syempre, iba man duman ang audience. Buda, magayon nun, Sir Ding, aram mo kong nata, after kang programa tang ito, pagkaaga tulos, may complainant.
marayman. Nahiling niya itong programa. Nagiling siya. Oh, good. May Tapos, epekto man tulos pala. yes. Kaya Okay. magayon na utruhon tagirara ini. Kasi iba man syempre ang audience tadigdi, no? Kaya magayon na pinaunrahan mo giraray kami digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo para pag-istoryahan tagiraray kung ano ining padagos na yaon nag-ooperate sa mga malls. Sabi nga ni kay ito Sir Ding Palan, sabi kay itong complainant, paghuna ako ngaya paano madam, pag yaon sa mga malls, gustong sabihin ngaya, kumpleto ngaya yan kay mga dokumento, kay mga, kumbaga, permits, no? So, gustong sabihin ngaya, legit. Kaya ngaya, nagtiwala ngaya ako. So, Sir Ding, dahil ko natabi para pahaluyon, pwede po i-explicar mo giraray sa satuyang mga paraan tabay kung ano ining nagkakalat na naman na mga panlulokol. Digdi sa satuyang mga malls, lalong-lalo na digdi sa Legazpi City, yaon sinda presentingon yan. Please go ahead, Okay. Sir Ding. Maray itong hapot kay itong satuyang listener. Mhm. Mga las ka man talaga, supposed to be legit na ang venue. Opo. Ining mga ano. Pero kaya, uning sa tuyang pag-ulayan, Ben, haloy na actually nangyari, na wala na nga ni inidigdi sa to. Siguro, ang saro sa mga factors, sarado ang mall, o kaya may mga bawal na magralaog sa mall, may pinagbabawalan, kaya napundo ito for a while. Pag huna salamat sa Diyos, wala na. Pero balik na naman, bukas na naman kaya ang malls. Ini po itong sa tuyang tama sabi ni Bem na well, let's call a spade a spade. Kung panluloko man talaga siya. Ining mga modus operandi na nanluloko kang mga parabakal na naglalaog sa ilang tindahan. Ang saro sa mga So, scheme, sabi ko Sir ni Ding? sa imo ang Explicar scheme ta. na ini. Aha. Halos kang bago mag-pandemic kadakol ka ining mga kaso na ini na naglalaog na nasa-settle ta pero garo kung baga sa kulugo dawa anong kagugunting mo man minabalik ang kaya makauya magparabukod ka ini actually pero kaipuhan tang idublihon ang satuyang mga efforts para maprotehiran ang satuyang mga konsumidores. At ang scheme na ini, sabi ko nga dito ito, paglaog pa sana sa may na mareklamo sa DTI, nagpuuna kang istorya, nagduman ako, araw kayo sa Binibo. Gusto mo niya ako na magpadagos kang istorya mo. Katuom ko na yan na istorya mo. Tadaw ako piyong, pag pinukaw mo, aram ko na yan sa paulit-ulit kan mga kaso ng araw kayo ni. O istorya tayo itong scheme kung paano. Kung kamo saro sa mga na biktima na kaini, mag-comment ka mo didi sa mo. Diyan sa mall, sa baba pa sana, paglaog mo pa sana, may nagsasarabat na mga aki pa actually, mga bagets na nakaporma. Tapos ang pag-abot diyan, tatawan ng kaki-flyer. Tapos ang sabi nila duman sa flyer, ma'am, ang pwesto may nasa third floor or second floor of the mall. Iniimbitaran mi kamo na magduman, di ka man kaipuhan magbakal. In fact, pag nagduman ka lang sa muyang pwesto, may libre kang tasa o may libre kang umbrella o itong pangkurokostos kang pandok na pang ano daw ito. Pampagayon. O di, siyempre, kung magaday man mabakal, kaya man kaipuhan magbakal, pero may libre kang payong, o di, natatamagdai. So, pasiring ko ang mga tao. Pag abot duman, ini po ma'am ang pwesto me. Pwede ka po ma'am maghiling-hiling, digdi kung ano ang magustuhan. Ano mo digdi sa mga kwan? Ano masasabi mo kang tindami? Magayon, aring sa digdi ang gusto mo. Araw ini ka ini, normal na pag-introduce kang mga produkto. Tumukaw ka nga ni ma'am digdi sa muyang massage chair. Matukaw ka man. Pag tukaw ka kwan, i-on. Di nagkikimig-kimig na ito. Na-relax ka naman. Tapos, ma'am, pwede mo iyan na pipigpapkuan mo iyan. Araw kayo na ang presyo ka iyan. Pero, tapos sabi niya, mahalon man. Ay, ma'am, dahil
anniversary mo niyan, pwede kang may promo kami for our anniversary na maka-discount ka. Tapos uninga kumuha ka igwa ki bowl natatao ta may mga envelope na mamili ka ta may ano diyan may premyo ta ano ba ngunyan lang ini ma'am ngunyan lang ini hanggang diyan na pagsara kang kuan sa agad na ini tapos pick up so pag ano sa kahaluyan na paulit-ulit kang nagreklamo na we found out na ang laog ka ito, para reho man sa lamas, kaya rin duman sa mga envelope na i-pick up mo, para reho ang laog ka ito, na ika ay may premyo kang 2,000 pesos. Kung mo, na may ka na duman, pasok ako kugay mo, tangani sa namakuha mo sa pinakamaray, na premyo, bako palan. So, para reho man sa na ito. Paano naaraman? Sa kadakulan, kang naglalaog na mapan, para reho ang pag-istorya, 2,000 ang laog ka ito. Tapos, anong aldaw ka kang sarong bulan na may nagduman sa complaint na convincer siya may promo daa tapos pag dahil nata may promo ka anniversary promo ano ang anniversary bulan-bulan anniversary o si mana ang anniversary kang sa aldaw sa nanayan dahil for one thing dyan pa sana nanluloko na tangani na pag mamadaliun ka baga mamadaliun kang ngunyana anniversary ngunyana sa naini di nagman na madali ka na talagang kung may kurukwarta ka man na dara mag-isip ka ta sayang ang maara mo na baya ang mga parabakal pag may maka free may naka tawad-tawad makukuha mo ang attention di diyan pa sana kasi ang promo kung talagang may promo makuha iyan dapat i-permit sa DTI. Tangani na, so, ano pa ang pabakal, ano ang scheme na ginagamit, at paano manggagana, na review kan DTI, ma-aprobaran, matawan ng approval. Sa kaloy-haloy na iyan, dahil man iyan, dahil man itong mga ano, so kapos na iyan naman nagkaras, dahil man talaga iyan, itong mga sales promo, that's already panluloko na para masabi na advantageous. Pero bako man. Tapos, mabilib ka man na oral daw ang anniversary. Anong klaseng anniversary yan? Beses nagbe-birthday. So, that's one. Magduda ka na kung araw ka ng mga ano. Besides, madali man sanang hanapon kung kamo ang bakal pag sinabing promo. Hanapan nindo, ang permit nindo. Tanong permit ang DTI. Taday pwedeng magkanda ki promo na dai ki permit. Sabi ko ninda na, in-house kaya ang promo me. Dahil man pwede outside of the establishment mismo, ang nagtataukan mga flyers. Pag nagagamit ka na ki-flyers na araw pa yan, may permit ka na dapat. So, yan sa mga findings na duman sa kwan. Tapos, di iyo, nakatukaw ka na. Pag abot na, ma'am, ano pa mga gusto mo, etc. O, sige. Ma'am, dahil anniversary me, igwa ka ki-free kung masimbag mo ang hapot na ini. Sige, perk up naman so attention mo para masimbag ka pala. Matibay-tibay ka mga gaya kung tutukan nag-eskwela ka. O di, ngunyan, ang hapot, ma'am, may bangko ka, may bank account ka. Igwa ngayon, itatara mo sa tuwan. Gana ka, ma'am. At maski anong klaseng bangko ang tara mo, gana ka. O di, libre sa emo, inisarong kawali. Tatao mo, di, Jesus, para ka nagtuka, nagsimbang, nagduwa ka ng libre. Tapos, ngunyan pag sinabi, habang naghahaloy, so mga around 3 questions yan, na whatever ang answer mo, gana ka. So, additional items. Di manghihinayan ka gusto mo pwede ko na iniuli ay day ma'am takay po ang bakalon mo yan at tukaban kung bagay yan ang gusto mo na tapos sabi daiman kaya akong daiman ako kay darang kwarta pero may credit card ka may ATM ka in fact those are one of the questions may credit card ka may ATM ka tapos sabi niya dai ko man dara pero dara mong passbook mo iyo
Madali lang yan, ma'am. Ibahan mo ika sa bangko. Iibahan ka pa sa bangko. Kaya itong tapos hanggang sa ma-withdraw mo kung gusto mo talaga itong mabakal. Tapos, kung may ATM ka, hilingon talaga nga, ma'am. Ito kung totoo. Nga maklaim mo ining premium na ini, we have to say. So, kung talagang may ATM ka. Pitinao mo sa ATM mo, diretso swipe. Check talaga nga kung perang laog. Sold. Dahil ka nga nakamang nung naigaro ka, na para magpahiling as proof na may ATM ka, makuha mo itong premyo na ito, na-swipe na pa lang. Bago pa ito ang last na pinigibo nila, pero bago pa ito, every time na may premyo, na sinasabing may premyo, dakulon ang audience mo nagpapakpak, may mga nagmamarasahi sa imo, may nagpapakpak, halos may nagbabayli na sarabay-sabay ng pukuraw. Ma'am, sayang, kung dahil mo ni ko, nung gana ka nakaan. Sarabay-sabay ang araw ka, hanggang sa mabakan. Pagluwas mo, maisip ka na, ako nakabakal ka ini. Ano kung ining mga binarakal ko na ini? This was not my plan. Sa kadakol, mahira ka kan mga naging istorya. Iwaking ito, so mag-ina na mabakal kang kaipuhan para sa kasal, nag-uli, na andara-dara, kawali. may sarong pamilya, baka ito, militar na assign diyan taga-area. Na-assign diyan sa Villahermosa. Imbitaran sa pamilya niya na mahiling mandaan Legazpi, may mga bagong mall, nibali nakaw-lakaw. Tapos, so, para sa mga aki, ito ibabakal manda lamang sa mga aki, kay mga gamit, awtan na dara. So, kwarta. Dahil kaini nagbalik, dahil kaini. Tapos nagbalik so lalaki. Dahil na sa babae, ang kanakahuron, balik so lalaki, dagiton. Gusto mo nga, sir, balikan ko, baradilon ko, dae. Hama ako na, makakagalan pa sa mga taong nagparuloko dahil sa nga sa panluloko na ini. Ang punto pa kayan Ben, para pareho sinda na dahil nakumbinsi ka, pag ang hapon nakumbinsi, paano kaya kasi dakulan ang pinasabing ginanahan, dakulan na mga ginanahan na makapanghinayang naman. So, in fact, sir, pwede ang hulugan. Kaya mas super ang kwarta mo, aakuunin da. Ito, hulugan da ito. Pero dahil man madadara ang item. Makubabalikan mo yan, makukuha mo yan kapag fully paid na. Maray lamang kung buro-bara to. Nag-abot yan na 60,000, 70,000, 80,000. Na 70 o 70,000 mo yan. Oo, mga 70,000 ang na yan. Tapos kung dahil mo pa ito nababayadan, sa inda sa kwarta. So gustong sabihin, Sir Ding, dapat sa tuyang mga ka-consumer maging sinda, maikmat sinda duman sa mga sinabi mo. Kumbaga, ito sa mga red flags na piga-up. Yan, iyan ang red flags, tama. Magduda red flags, na sinda. magduda na kang kaiyan. May promo baga anniversary, hanggang na ninda one day promo sa napate. Permit. Hagkada ninda permit. Tapos, ikaduwa, manggagana baga sinda, sabi ko lang, nanggana ka, congratulations ngaya, ika ngaya sa mga pero dahil mo man makukuha ngayon hanggat dahil mo binakal. Pero siyempre ang saro pa Ben, ang saro pang hilinguninda tamay yung nalinista na itong mga so halimbawa armchair ay sa massage chair ang gusto mo na nagustuhan mo, may mga items sa pigsabi na mga free, naka-itemize man siya, gabos. Tapos, kikuritan, paghali sa taas, presyo, gabos. Actually, you paid for all of them. Yes, oo. Dahil mga kinaagyuman, these are free. You paid for all of them, tasaro sa naman ang total ka itong gabos na ito. Sa kantidad na 70,000, siyempre, gabos ito, binayadan mo, pinatubod ka sana, nagarisaro sana duman ang babayadan mo. Free ito. Ang kantidad 70,000, sarong produkto, pwede man yan. Precisely. So, tapos, iyan ang So, makahirap, ang mga target them, aram mo kung mga
Siyempre, so, pigiling-hiling manggayod ninda na uningaya o gurang. Usually, ang age bracket ng mga na, ano ninda, so mga gurang na, Mhm. paano, usually retirees, na may pension, Mhm. matibay ang hiling. Matibay Pero sila. sabi mo baga, Sir Ding, bako man sa nakulon man na nabiktimang mga Yes. Ay, iyo. professionals. Sa mga maalahas Diba? yun. Sa mga Oo. maalahas, target yan, mga target nila. So, pero, iyo to, may mga professionals na nakaiba. Ang iba, kadakol na nabibiktima, dahil na nagreklamo, habo nindang maaraman na naloko sinda. Mhm. Lalo na itong mga professionals. Would you believe them na ang tugang ko sa Manila, nabiktima ka ini? Pag bisita ko sa harong ninda, ano na ining laog kang ilarom kang katrimo tapuro na sa na ini mga kwan? Ano ini mga nakakahon pa na ini? Ay, dahabo ko ngayon paghilingon, dahil ko pigiliwa, sabo ko paghilingon it reminds me kang kadangagan ko, napabakalan ako kaan. Kapuro professional ko. Nya, Oo. kasi orin pa ini, magreklamo ko haluin na ngayon, 2 taon na ganyan niya andyan sa ilarom, dahil kung pigihiling-hiling. It does not necessarily mean na naloko ka, patalong ka. Aha. There is a scheme. Itong scheme na ito na nagkuha, na mapipiritan ka, na dai ka na nakakapag-isip, na kang mga offer ninda na ito, napipiritan kang magpirma, magtao kang card mo, magtao kang kwarta mo, paibahon mo sa bangko. Dahil naka-design, budol-budol siya. Budol, budol-budol. Sa hiling ko, Na- Sir Ding, skill ito eh. Pig-practicean ninda ito. Yes, bati-bayon. Pig-practicean ninda ito Sa hiling mo, Ben, sa hiling ko, ako graduate sa psychology, mas matibay pa ito sa kuya, maghiraling nga rin ang may kwarta. Kaya, ano. dai kita magtarap na ang nabibiktima sana sa mga bako. tanga-tanga, sa mga, May abogado, may dentista, may doktor, may mga maestra, na nare-realize lang ninda na paano ako nakalaog duman sa hororo na to, na nga dai ko namang nuhan, na I am a professional. Pero sa budol-budol kaya, di maging mga professional. The scheme is designed para ika ma-excite So, na maray. Oo. So in the case, paano ini nagluwas? Nagluwas ini kang Vice President pa ini si Noli Di Castro as our Vice President. Si Agum niya ang nabudol-budol. So of course, Vice President, nagpa-investigar siya kang kaito. Tapos DTI had come up with reviewed the cases filed, dakulon pa lang. I-compile. So, tapos ng mga cases. There are 300 plus cases na araw ka ito ang scheme. Pare-pareho ang nakakaag sa statement of facts ano ang nangyari. Oo. Tapos sabi niya ang ginibukang DTI kinasuhan under the provisions ng Deceptive Sales Acts and Practices, which is Article 50 and Unconscionable Sales Acts and Practices na Article 52 Consumer Act of the Philippines. Laog na laog sinda duman. Tanata, ano ang pagsasabi na ang sinasabi kang Article 50 and 52? Ang title ka itong article na ito is Deceptive Practice or Act, panluloko. Na ito, nangyayari ito na sa paagi kang pagtatago kang katotohanan o false representation which is may promo o ngunyan sana etc. o manipulasyon kang sitwasyon na para sana ma-inkaminar ang konsumidores na maglaog sa sarong transaksyon kung mag-avail sila ka itong produkto or service. Iyan ang deceptive. Gusto sabihin ang deceptive sa Bicol, panluloko. Tapos iba pang kisaro, ito man na unfair and unconscionable sales act or practice. Ito yung garo panlilin lang. Itong saro, pandaraya. Ining saro is panluloko or panlilin lang. Pareho man. Pero ang scheme na ang ginagamit din na digdi kung paano ma-inkaminar ang parabakal na tinitake advantage ang konsumidor dahil siya ay physical or may mental infirmity. Durang na. Kaya nakukumbinser. Ignorance. May kwarta pero nakababa pa sa nakamalata nga ni natarget na kalat-kalat naman kaya sa mall. Siyempre gusto mabaya mahiling ng improvement kang syudad. Tapos
o kaya illiterate, Mhm. o kaya dahil ng oras. Lalo na kung itong pagsasabi na, ngunyan sa na ini, Pipilit na ka na aldaw na ini. magdesisyon. Oo, May magdesisyon ka. katinauan, ki oras. O kaya, mabanggi na. Pasara na sumol. Sa aga dahil na po ini, ma'am, dahil ka nang babalikan ka ini. Sa aga, ngunyan sa na ini. O so, ito ang mga sitwasyon na nag-put pressure on you na lumaog sa transaction. Other than that, may cheerers pa. The Supreme Court called this ganging up. Ganging up on a consumer na may pamurong masahe pa, etc. Gabos mga. So, in the case kung ipigisabi ko ang kaso na pinail ni Vice President De Castro, pinabalik, refund. So mga binakal, tapos sa kinasuhan, nag-arabutan pa ni BEM sa lumaban itong tindahan sa kaso. Nag-abot pa sila sa Court of Appeals. But the Court of Appeals decided na deceitful ang pamamaraan ng pagpabakal na ini. So what they did, in-affirm yung desisyon kang DTI. In fact, kinansela ang saindang all throughout the Philippines. Ang saindang business name. Okay. Plus may penalty siyang around almost makabangang milyon. Ang penalty plus is pinasara. So hapot ka ito Ben, balik kita duman sa hapot. Natatan lang nangyayari. Aramta na pala ng araw ko itong schema. Nangyayari. Ang problema po, kay ni Benta, pinasara mo itong saro, may nasulpot naman na bago na naman na pangaral. Tapos ito na naman ang scheme. Ang sabi pa nila, may DTI baga ngayon, recommended in kang DTI. No, DTI never recommended ang sarong tindahan. Ang pinapahiling, itong certificate na ini-issue kang DTI na business name certificate. Ano po kaya ang business name? Ang business name is not an endorsement ng tindahan. Bako yan endorsement ng DTI para sa mga produkto na pinapabakal nila. Kumbaga, gabos man kita binunyagan. Ang business name, pagbubunyag kang pangarang kang tindahan. Pero dahil nagabos na produktong tinda ka ito, nagsusunod kang mga sa batas o ang paraan kang pagpapabakal nagsusunod sa batas. Pangaran lang yan. In the same way na ikabinunyagan na ang pangaran mo Jocelyn Romano. Tapos dahil nangangahulugan na pwede ka nang magbulong na bilang doktor, iba man sa pagbunya birth certificate, duman sa graduation mo sa graduation mo o kaya so pagpasar mo para na tinatao yan sa may permit ang city na magtao iba man ito. So ang DTI tinatawag, ang inuulit ko po, pag pinahiling sa Indo ang business name, pangaran lang iyan. Protection niya na kapag may reklamo ka, aramo anong pangaran kang tindahan, ireklamo mo. Na ining pangaran na ini, dahil chemical ibang makakagamit, ay kaman sa may pangaran ka iyan. Iyan lang. But si Huda na ini magtao na ki assurance sa publiko na ang pinapabakal is, halimbawa, ito mga nagrelibot, mga sarok pa sa mga deceptive sales na ginigibo, itong nagrelibot na uning ngayaong susarga ka lang bagang safety device. Saving device. Paano niya masiguro na igwa ini na talagang arukan ang function niya? Ay da ipo may DTI po kami uniho. Ang pinahiling sa Indo business name, bako man sa produkto mismo. Na-approve po yan kang fire. Iyo po, uni ang fire. Kung hilingon mo ang laog ka itong pigpapahiling ninda, so fire clearance ito, kang building ninda, not the product. So ini ang mga bantayan ka mga panluloko. Dahil nangangahulugan na may business name. May business name, may iba pang sistema ng government agency na iyan para sa produkto na iyan. So iyan ang mga panluloko.
nag-represent na igwa. Sa totoo da iman. So, ngunyan, Sir Ding, naiistorya mo na itong scheme, kung ano ang pigigibo ka ini kang mga yaon dyan sa tindahanaan, anong klaseng panluloko, anong klaseng estratehiya. Ngunyan, Sir Ding, baka magharap po ang sa tuyang mga paradangog. Siyempre, sabi ka baga, igwa na naman ang mga nagrereklamo. Kasi yaon na nga naman din sa tuyang mga malls. So, ano ang pigigibo, Sir Ding, kan Department of Trade and Industry sa arog kaining mga kaso? Halimbawa, igwa na kita mga nalisig na complaints. Ano na ang ginibo ni DTI? Anong action na ang ginibo ni DTI? Ang ginigibo kang DTI, dahil kaso na yan, pinapaapunta para sa hearing, mediation muna. Kung totoo ngayon na araw kayo niya ang nangyari, tapos, bago ka pa nga, ang problema, bago ka pa makataram, yauna, may darana po nga, sabi po lang, gustong ipa-refund. Kita ko ta, ang gusto ta, na ipalagos ang kaso. Na hanggang sa madesisyonan, makapag-impose kita penalty para mabawi ta, inalify ang business name. Pag dahil lang business name, ang masunod kaya nullification ng kang business permit. Mapundo ang operasyon. Ang problema kapag ang nangyayari, kaya yaong pag-iraraysin padagos na nag-ooperate, dahil kapag naka-receive na kang notice kang hearing, aapuda na. Magdigdi ka ngayon, ma'am, i-refund mo na sa inyo. So, kapag ito yung ipinadagos, kapag natauna, so gusto na mabawi, may refund, may balik sa inda sa mga produkto, they would continue on operating. Whereas itong dati igwa yan dyan sa Gaisano, tapos igwa duman sa gilid dyan dagat na mall, ano nga yan ang mall na dyan sa may gilid dyan dagat, kurang na kaya si mo. Sa Embarcadero, igwa man duman. Itong sa Embarcadero, Green something ang pangalan, kaya ito, pininalyze almost 100,000. Nagsara. Nagsulpot na naman sa iba. Iba na naman. Pero, mga alas kata, pare-pareho ang sa indang scheme. Pare-pareho ang pigigibo. So, iyan. Daita, mas maray ko na magdiretso ang kaso na iyan, na pag inapudan sinda, dahil na mapadigi sa mapakancel na sa pakancel na sa nakang kaso ninda, sinettle naman sinda. So, wala na kitang basis para ipadagos. Can we do it? Can we do it na kung kita sana? Pwede man. Kapag dakol ang mga complaints, just like what the head office has done, ang ginibo, pinumpile sa gabos, di kayo mismo ang nagpile kang kaso. Kayan. Pinailan kang DTI, tapos DTI provincial office, tapos dinesisyonan kang adjudication officer na penalizing na pa-cancel. Kaya napundo itong Iowa. Pero kung dahil ito kaya madidesisyonan tayo kitang basis kanang mga complaints pa na nagralaog o kaya na-settle na probara na talagang araw ka ito ang scheme ninda, dahil kita basta-basta yan sana ang, because we are bound by the laws na dapat may procedural process. Pero pero bako sa kitang suday pwedeng automatically ipasarata. Dapat may basis, siyempre, may basis kita, may due process. Ayan. Kaya nga ini-encourage tabaga sa mga nabiktima na magluwas. So, pumunta yan, usually, makompile ta sa gabos. Makompile ta. Usually, ibibalik ng tulos din. I-refund man tulos. Itong sa sige, pag nag-file ka, so sarong nag-complaint kan sarong aldaw, iyon na nag-settle na sila, makaskason siya within 10 days kayo. Makaskason. Pero ang mahalaga nakalaog, so we would have the basis na unian mga nagkuhan. Kaya we encourage itong mga nagdadaraw niyan kung kamo na biktima kayan hangga't dahil pa ba nagduduwang taon iyan na nangyari, pwede pa kamo magkaso. Ayan. Sir, tamang-tama, Sir Ding. Igulig din nag-text sa tuya. Good AM po. Ako po, 2 times na po na biktima. So, inot sa Divisoria Shopping Mall, ang sunod dyan sa Pacific Mall. Saktong-sakto sa kwento ni Sir.
right after po ka nangyari, tigtry ko ipa-cancel sa bangko sa transaction, pero abo man kan bangko, tigtry ko din ibalik so item, abo man kan tindahan na. Come So, to us. madam or sir, so ini sa tuyang texter, kung bako pa man ini sir ding haluyon Duwang ng taon. panahon, duwang Duwang taon, taon, pwede duwang pa siya taon. magreklamo. Pwede pa. Pwede hanggang pa. 2 taon, hanggang 2 taon. Okay, okay. Oo, So, oo, madam, pwede pa. pwede pa pala, kung dai pa nakalampas na 2 taon, Yara pa siya sa imong mga naumpas sa mga dokumento, dokumento mo so resibo para na binyagan maprobaran. mo, Oo, pwede pa, pwede pa. ka magreklamo. Mm. Okay? Bago pa yan dumurulag. na ano, tanadang mo naligi sa radyo na makaraso na, baka yan dumurulag na. Oo. Pero ulito po gira Racer Ding, so igwapang mga ihapot po, may mga concerns, pwede po kamo mag-text sa number na 0999-883-1471. Ulitin ko po So may mga ihapot, welcome po mag-text sa number na 0999-883-1471. Ay, Sir Ding, so kay Madam Haluyon 5 years na ang nakalipas. Lampas na siya. Okay. 2 years lang kaya ang sa tuyang Republic Act 794 hanggang 2 years lang. Tuon kang nangyari itong transaction na Okay. to. So at least aware na po kita, Gabos, lalong-lalo na ini si Madam, na dai na ika magpatulo. Sabi mo baga, twice ka na nabiktima. So Sana dapat ko dai nang magayon pagtulo. na siya ma-interview kung paano siya nataranta ka itong mga panahon na ito o na makatarantaman talaga ang araw pa. Pero Sir Ding, may update akong na-receive. So DTI Provincial Office palan, so sa tuyang opisina dyan sa probinsya, nagsurat na sinda Sir Ding sa manehamento kang Pacific Mall, kung sa inya o nag-ooperate so sa dyan. Tigsuratan na ninda sa Pacific Mall na there is such a thing as itong anong pangarang ka ito, something sa store duman, na nag-ooperate sa arog ka itong scheme. Na igwa kitang nare-receive na complaints na iyo itong That's one scheme way ang para gamit nila which is violative of the provision duman Actually, sa may Consumer Act. so kuan nila kang luminipat kang para karasuhan di sa ligas luminipat sa Naga. Pag abot duman sa Naga, ipinasara, pinadlock din. Miss Ben, pinadlock nila ang napapadlock nila itong the LGU can do that pag nag-recommend si DTI, di ba? May recommend si DTI and then so LGU pwede talaga mapasala. Kasatuya, kapag may mga araw ka na case na deceptive ang pamamaraan ka, we can cancel actually the business name. Business name, Pag na-cancel ang business name, without the business name, they cannot get a permit. Cancelled man ang permit. Then the LGU can cancel the permit. Oo. So at least, Sir Ding, maray iyan na informasyon na nag-exhaust na kita iba pang paagi kung paano ini mapundo, ma-stop. Itong pagsurat ta sa management ng mall na pig-informaran ta sa mall na ini nag-ooperate ini sa arong kaining scheme na sala na nagbibintahe kang mga consumers na. Sa batas ko Ben, ang sales stock inaako man yan. Basta totoo ang pigtataram. Totoo. Uda, dahil binabawal ang ganging up. So, sarabay-sabay na dahil ka na nakakapag-isip kung dapat kang maglaong hindi o pero actually, design talaga ito na malibong ka, manghinayang ka, malibong ka sa kung ano-anong mga nasala. Sala. Kaya ito man, totoo sa panahon na ini na kita type 1 to whatever advantage sa buyer na i-avail ka. Lalo na dipisilo ng kwartang niyan. Pero still, be careful. Be very Pero, Sir careful Ding, kang rinalaw. siguro ang kahaputan na nagbabagabag sa tuyang mga ka-consumer, lalong-lalo na sa mga nagdadamog mo niyan, tapadagos pa iyan na nag-ooperate despite kaining mga reklamo, pigtutugutan pa iyan na mag-operate. So, ano Sir Ding? Ang kuwang kayan na natapadagos pang nag-ooperate. Kada ipakita na minaabot naman sa punto na ipadagos nindo ang complaint nindo. Bakung so apudan ka, pag inapudan ka muna, dahil ka na magduman sa DTI, bawion mo so complaint mo duman, i-refund mo na ika. Tagay nalugod kitang nakakaputan na lang ginibuto ninda. Ini lang ang hinahagad ta. File your complaint
We will compile all itong mga makalimasan na kita dyan na complaint na prosecutor maski pa nagbarayadan digdi nagrefundan digdi sa opisina. This will be the basis na mapupunduta. Ang problema Ben, kung napupunduta ini sa kan sabi ko garong kulog matubo na naman duman sa iba na naman ang pangaran. Kaya padabos kita maging vigilant whenever may nahiling na araw kayan, call the attention kang kwan iparadyo ipa-file sa DTI para kagaro kita so nagkaparabukod-bukod kang langaw kung hain na naman ini matog doon sa manluloko nga ni panluloko dahil manluloko kung dahil king nagpapaloko dahil king manluloko kung dahil king nagpapaloko ang gustong sabihon mo Tabi Sir Ding, kita as consumers dapat gibuhon taman so sa tuya man na dapat gibuhon as consumers na maging alerto. Diba, Sir Ding? Opo, tanganing, yes. Ano nga ni, tanganing dahil na kita makadagdag pa dito sa mga... Well informed. You are listening now, sa mga tao mo na nagdadangog, naghihiling, you are listening now. Istorya sa pagtaraning. Ano ang scheme na ini, na bawal ini. Dahil masupog na mag-file sa DTI, kang kaso, tabako man sa naika, may mga professional pa na ano. So, mapagbantay kita kahit sa tuyang mga karapatan. Help DTI disseminate the information sa publiko. And we are doing, mas ipapatian, pero ang basis pa nilang libon, habobo ko dun, tabubo ko dun sindakan DTI. So ini nga ni Sir Ding na mga nagrereklamo halimbawa sangon yan pa sana sigurong si Mana ito may na-receive na kitang duwa. Before that iguanang duwa naman. Okay. Naghahalap ko, tinauwanan ko actually, nurse siya sa sarong hospital, kaibahan niya pati sub-chief niyang doktor na nagpatabang digdi, tinauwanan ko form, fill upan niya ako ini, so istorya mo, dahil na nagbalik-balik, inapulang ko sa doktor, friend ko man kung tayo itong doktor, Dok, ano na nangyari ka itong nurse mo? Ay, binalik na baga ngaya, i-refund na. That is actually, 2 weeks ago. Gari saro iyan sa mga mga para ako kay iyo iyan ang pigsasabi kay itong mga tao duman sa tindahan na ito. Na dai na magreklamo sa DTI, i-refund na sana nila. Yeah. Actually, so nagdigdi sa tuya, so pakatapos kay itong usapang trade sa Facebook Live, dinagitan da siya. Nata ka pa ngayon nagduman sa DTI. Kaya nga igwa nga kami dyan na contact number, kung may reklamo ka ngayon, digdi ka ngayon sa mo mareklamo, bako ngayon sa DTI. Dahil araw pa nang nangyayari, kadakol ang kadakol ang nabibiktima lugod. By being silent about it, kadakol ang nadadamay. You can help others. Ang satuya man sana Sir Ding sa DTI, data naman sinda, di ba? Baka mag-isip so mga consumers na haluyon pa nga yan. Haluyon pa nga yan na may mga proseso pa nga yan sa DTI. Okay. Kita, ang gusto taman sana mabilang ka. Saka, lesin na mag-isip na, pag nasa mediation sa kaya, madali man sana because we are required within 45 hours from the time na ma-receive ang complaint to act on it. Na ma-notify na ang mga parties within the week, ma-schedule na siya for mediation na magdigi. Bako siyang haloy. Kung nag-abot na duman ugaring sa adjudication na kaipuhan magdesisyon ang DTI, ma-formal na hearing na itong mga papasubmit. Pero ito mismong mediation to act on the matter, makaskas because may igwa kami kitang inaapot na turnaround time. How many days bago ang action na kinakaipuhan. Required yan sa DTI na nakalagbok, naglaog ang complaint, kasorry na result, anong nangyari sa anong nangyari kang kaso. So, required iyan. Later yan pwedeng dulagan. Kasi naka-record yan, pig-audit yan. So, madali man sana ang comfort mo nasa medication. Kasi lumampas ka naman sa 45 hours na supposed to be, like ka pa nakatao kang notice kang mediation, subject na yan for kang audit.
ma-justify ka, natatadain mo na ipinadarahan. Oo. That's how DTI operates sa ano. May oras, may aldaw kita na pigbubukod para aksyonan ang sarong problema. Kaya kita sa DTI, Sir Ding, ang pakiguron naman sana na idulog ninda sa tuya para Tapos ipadagos ang kaso. Ipadagos ang nindo ang kaso. Kasi sabi nga sabi kan sa tuyang legal officer, itong mga na-receive tang mga complaints, pwede na ito, enough na ito to for the DTI provincial office. Kasi sinda diba kasi laon digdi sa location sa Albay. Enough na ito para sa DTI provincial kita office. mismo ang Sila mismo ang magkaso. So kapag kinaso na napulbaran na ini ang scheme ninda, sinabi na ini kang korte na illegal ang scheme na ini pwede i-cancel ang business name, pwede silang i-penalize, tapos pwede na silang ipasara. Of course, data makuha kung may magpuan na naman kibaong pangaran, araw na. Pero still, pag araw giraray ka yan, file the complaint again. So, mas kita ang business pa yan na lumitaw, magluwas ang mga kulugo, patuloy, permita man yan na bubuko doon. Ayan. So, Sir Ding, siguro, sa paagi ka itong istoryahan digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, manunungod digdi sa panlulokong ini na nangyayari sa mga malls. Baka lamang, igwana naman may kusog kibuot na magkayo kay ano? Kusog kibuot, buda. May kaput na sindang kakusgan. We will assist you. That's a promise. We will assist you to get your refund for that, and we will assist you para matabangan tabangan mo nindo man kami na maipasarata itong mga tindahan ito. So Sir Ding, sa puntong ini siguro hagadon ko naan sa imong mga advice, huling mensahe, address sa satuyang mga lalong-lalo na sa satuyang mga consumers. As in, pwede man mensahe mo duman sa establishmento na ito. Sige na, Sir Ding, please go ahead. Sa mga nabiktima, maski da ipasinda nabibiktima sana nagdangog ka mo. Ang kaso pala na ini, kang Deceptive and Questionable Sales Acts and Practices, this is a case na maski da ka mo nakabakal, istorya sa nanindo pero may proof ka mo na nagduman ka mo. Kasi the violation can be committed before, during, or after the transaction. Inisa naman ang provision na ini, ang pwede mong kwa na dahil bago pa, kinumbinser ka pa sana, etc. Pwede na pero dahil ka man naglaog sa transaction. During the transaction, or after the transaction, pwede ka mag-file ng kaso. And there is already a violation of the Consumer Act of the Philippines. Help us. Kung saka mo nag-agi dyan, dahil masupog. Bako iyan na kasusupgan, panluloko yan. Maski si Isay pwedeng maloko. Pero ang importante, ano ang gigibuhon ta kapag kita nakalaog sa araw ka ng transaksyon. Mga matitibay po ini. Mga matitibay magtaram. Mga matibayon mga mangumbinser sa ini. So, mas tipa dahil makuha na mahahaloy ang kaso because ang DTI igwaki prosedimento na makaskas tangali sala na maaksyon ng tulos ining mga kaso niya. Help us. We need your help. Ayan. So Sir Ding, so advice mo sa tuyang mga ka-consumer, ano ang dapat nindang gibuhon? Ano ang sa imong huling mensahe sa tuyang mga ka-consumer? Sinabi ko sa bago, nadangog nindo kung ano ang scheme na inyo, istorya sa come out sa taramon nindo sa iba tangani may mawarningan itong iba na tapos kung agi ka mo diyan, file the case with us, arami na kung ano ang kaso na, madali na sa yung prosedimento, and warning man duman sa may mga tindahan na araw ka ini, we will look for you, we will prosecute you wherever you are every time na lumuwas ka mo. Bilaikan mo kaipuhan kang syudad. Iyo talaga, Ben. Makagulo-gulo ining araw ka ining kaso.
taking advantage kang magurang. Taking advantage kang mga may kaluyahan ang pag-isip. Sa panahon na ini na tiusong kita gabos, manluloko ka pa kan mga tao. Siguro dapat sa mga iyan, ako I am advocating for a much stiffer penalty para sa araw kaya. Kung ako kaya lang, of course we are just following the laws na linuwas na. Wala siguro Sir Ding duman sa satuyang mga paradangog, sa satuyang mga consumer. Tandaan ninda sa mga red flags na na-mention ni Sir Ding Kasubago. Ito ang pinitang tatandaan. Pag-araw ka, rumabas ka na tulos, lumuwas ka na tulos yan sa tindahan. Makaduda-duda baga ang mga hero, natakaman ng gana dahil ka man ginalihan. Pag nagtaram na may promo, hanapan mo kay permit. Diba? Tama. So, iyan ang satuyang gustong mangyari sa satuyang mga ka-consumer. Gas-gas na baga ang satuyang ka-answer ding sa satuyang consumer mga education, satuyang mga consumer advocacy na ang gusto ang satuyang mga ka-consumer maging vigilant, maging alert, as in maging mga empowered. Sa paagi kaan, basta salamat kayo. Aram mo, every time na pagtatakal ining issue ini, nagdadara ko lang mga kaso. Kaya siguro we have to remind them always na araw kayo na sitwasyon. Para kayo, susurunudan na ang mga nagkapile complaint. Hindi man sana ang gusto tabaga Sir Ding na mangyari ever since the world began. Punta ito pa sa tuyang mga consumer education, gusto ang mga consumers, mga empowered na sila. Paano magiging empowered pag Sir Ding, di ba? Gas-gas naman siguro Sir Ding sa imong dila. So pagturo ka itong mga diretsyon ng mga konsumidor, iyon man sana ito ang sa indang kapot. Iyan ang sa tuyang kumbaga as consumers, iyan ang sa tuyang Biblia. So mga diretsyon i-exercise ito. Tanganin, da kita, basta-basta ma-approve charan. Basta-basta maloko. Ano ito din, Sir Ding, sabi mo nga ni? Sabi ko, kung daiki nagpapaloko. Dahil ka maluloko kapag informed consumer ka. Kaya, ang sarong final ko diyan na recommendation sa inda, di kadakol kitang konsumidores. Araw kayang kakusog ang power ta kapag nagkasararo kita, ang boses ta. Every province may mga consumer organization. Join the consumer organizations. Sa DTI, you go to DTI, itataram sa ECI ang address and may makukuha ng mga consumer organizations na ini. Through that, ito ang mga konsumidor na well-informed. Sinda kang sindang mga karapatan, sinda itong mga kinukonsulta on public issues na apektado ang konsumidores. Let your voice be heard. Join a consumer organization. Saro iyan, Sir Ding, sa mga diretsyon bilang konsumidor. Actually, opo, yes ma'am. Ito yan. Right mo yan. Iyan, as consumers. As consumers. Kaya kung ngaong kita dyan sa sarong lokalidad, hanapon ta kung ang sisa dyan ang organization, consumer organization, mag-join kita. Or, better yet, you can organize your own consumer organization. Much better, And apply sa DTI for its recognition. So, kung harayo ka sa city, taga-tiwi ka o taga-libon ka, you can form your own consumer organization. And we will assist you to be accredited. We will assist you with the trainings, we will assist you with all the informations, latest issues, or maraman ka mga konsumidor. You can do that. Just call us, just inform us, and we will assist you. Kasi Sir Ding, namalisyahan po. So sa tuwing mga consumer orgs na sa presente kadaklan baga sa mga retirees, libre na ang oras nila para diyan sa organisasyon na. Why not? Gusto kong i-challenge ang sa tuwing mga kabataan, 'di ba?
Oo. Pwede. Mm-mm. Pwede sinda mag-forman ki consumer org na sa diri ninda. Tapos magduman sinda sa DTI na harani sa inda sa provincial office, pwede man digi sa regional office. Oo, sa mga Yaon munisipyo si nga Sir ni Igwa, pwede. Oo. Mayo sa munisipyo mga Sa munisipyo, buda Mga sa di nakitang- pag yaong ining mga consumer org na ini pag na-accredit ini, na-recognize, pwede ka mag-sit, di ba? Tatawang ka Oo. may boses ka sa konseho. Sa konseho. Sa munisipyo, Yes, oo. sa panglungsod o sa Mm-mm. igwasin Kaya, lang igwasin. Ini ang challenge ta sa satuyang sa satuyang mga ka-consumers, no? Otherwise, paulit-ulit kita kayo ni Bem, pero minasa na nga maarog kayo ni Bem. Ito yan mawawala. Taan mga manluloko, kung pagayod kang binibo ang kinaban na consciousness ang mga tao, may mga panluloko na. Imagine, kung ang makaulo ka yan, kung ang sabi daan sa isang classical example, so taga North Pole na pabakalan ki Yelo, makamako mo nasa palibot mo sa Yelo, na-convince kang Siguro, bumakal Sir kang Dick, Yelo. pag-retire ko, o pag-retire mo, Sir Dick, ikaw mainot sa ako mag-retire, mag-form ka kay consumer Iyo, org. Ako man iyo, pag-retire ko, saan? ma-form man ako sa consumer Ayan. org. Ay, nice. Nag-uulok sa hero sa likod. Ayan. So, Sir Dick, salamat na maray. sa Anytime, Ben. oras na, Anytime. Pag-istoryahan na naman sa tuya, digdi sa usapang consumer at negosyo. Sana may naupdan na naman ang sa tuya mga consumer, nagkaigwa na naman sila kikusog tibuot, halimbawa, para madangog ang sa indang mga boses. Salamat, Sir Ding. Sa mga masunod pang programa, imbitaran ni Kiraray ika, hindi sa usapang consumer at negosyo. Sa Giraray, ini po si Bem Romano Belango, kang DTI Regional Office 5, kaiba si Sir Ding Rotario, ang samuyang Consumer Arbitration Officer, na nagsasabi po na maging matalino, mapanuri at malayang mamili. Tandaan po natin, makapangyarihan ang consumer na may alam. Salamat, Sir Ding. Salamat sa Salamat, mga Ben. nagtabay. Salamat. Salamat sa naghapot. Salamat sa Indogabos. Maray na udto. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. It's